ciami zan ah khan lawmhnak le thawngthanhnak an rak chim cang i thaizing hi kanmah caan a si rih ko lai caah chungṭuan tu nih tuzan hi thawng vun thanh te ko an ti caah khan keimah tu ka rak dirnak a si. Chungkhar zong nih an chim cang bantukin tuzan caan ah hin kan pa Lily pa hi BBC Khrihfabu Pathian nih a dirh i cu a dirh le cangka tein cun Bawipa nih BBC Khrihfabu ah chairman dirhmun in a rian a hrawm hmasa bikmi hi kan pa Pu Ṭial Hre hi a si. Cucu vun ruah tikah hin amah he rian a rak ṭuanṭimi kan chairman hlun vialte le a ṭuan liomi kan pa le a simi Pu Kan Ting siseh, Pu Ni Ceu, Pu Ni Cung, pumpak pakhat cio anmah lawng si loin Khrihfa upa a rak ṭuanṭimi hna le mino upa le nu upa vialte hna hi a ruak cung te atu bantuk ṭhutnak ah hin biachim an duh dih cio. Cu chungah cun keimah ka tu hi ruah lo pin ka vun hmuh tikah hin khattelei in cun kai lawm ngaingai i kan pale vialte hna zong caan a um lo ca tu i ruat thiam ko u si ti kha ka han vun nawl chih zong kan vun duh fawn. Chungkhar nih an chim cang bantukin kan pa hi Pathian lei ah a si khawh chungin ai pemi, Pathian a duhmi, Pathian a ṭanh ngaingaimi a si. Tunai ah ku chinchin pa nih a chimmi kha tuzan ah vun chim kai timhmi a si ve. A ruang cu Malaysia in rak rat an i thawh ahhin ruah lo pin UN zung ah kan rak i tong. UN nih Malay in LA tiang kan rak zuang ṭi keimah pumpak he hin le an chungkhar hi. LA ah zan khat kan riak i DFW kan phan ṭi. Cun Oaktree Apartment Complex ah khin kan phan ṭi. Cu lawng si loin CEBC Khrihfabu ah chungtel kan rak la ṭi i chungtel lak ni zong hi pastor nih thlacam aa khat te a rak kan tuahpiakmi kan rak si i cu ka vun ruah tikah hin aw anmah chungkhar bantukin khin keimah pumpak zong khi kai ruat. Cu lawng si loin nupi ka vun ṭhi i ka nupi le atu nai bia chimmi fanu Lily kha mawfa an rak si ve hoi he ti bantuk khi si tikah hin an chungkhar he hin naihniam ngai in khua a rak sami ka si ve tikah aw ka pa nih pei a ruak cung te ah biachim ve ding in caan a rak ka pekmi bantuk a si rua ti zong khi tuzan caan ah khin ka vun hmuh tikah pumpak zong in chungkhar nan cung zongah kaa lawm ti zong kha vun vun langhter chih ka duh fawn. Kan ti bantukin a rak phanh ka tein mino hna hla kan saknak ah siseh hlacawnnak ah a herhnak paoh ah a si khawh chungin hika kan pa le cheukhat hna he hin a rak kan tungmertu kan pa a si i a dih a dongh hlan te zongah chungkhar hna sinah a cahmi hna cu ka ruak cung i ṭhuttopi hna ah hin a si khawh chungin thangṭhatnak hla nan rak sa lai ti hi a cahmi hna a si tikah tutan ni kan i ṭhuttopinak zongah hin voi dang i he aa vun i lo deuh lomi tete caan kan hmannak cun program aa vun i thlengmi tete zong a um in a siarem deuh lo zong um khawh a si. Amah kan pa nih a kan cahtakmi le chungkhar hna nih an kan request mi chungin a ṭha bikin Khrihfabu he le ka hin DCMF kan pa le hna he ruat ṭin caan kan hmanmi a si caah caan a kan hmanpiaktu Khrihfabu pathum hna zong nih a ruah zia nan kan thiamnak cungah kan i lawm. Siapa ṭuan nih tlamtling tein a chim dih ko cang caah tampi ka nolh ti lai lo ti kha ka han vun chim chih ka duh fawn. Thawngthanhnak a si ko caah khan a herhmi tete tu tam thawng ka vun thanh lai i amah konglam le a dangdang cu chungkhar nih siseh thaizing zongah kan pastor te hna nih tling deuh zong in an vun chim te lai i kan hrawhhral sual lai caah khan lunglawmhnak cu cu vial cun siseh law cu chung belte a vun bet chap ka duhmi cu tutan ah hin DFW chung a ummi zan pastor vialte DFW chung lawng si loin Sherman lei in siseh hmun dang ka dang state dang le city dang in pastor tampi Pathian rianṭuantu tampi kan in hmuh lengmang hna nak cungah nan cungah kan i lawm tuk hringhran i caan nan pekmi nan kan dawtnak cungah Pathian nih thlua in chuah hram hna seh ti zong vun chim chih kan duh. A hlei zong in phungphai bantuk a si ko natein kan ruak fimtawlnak caah zeimawzat in ruak a kan bul vetu CBC USA an cung zongah lunglawmhnak vun langhter chih kan duh fawn. Cun thaizing ah ruak thlahnak ding caah motor kan in hlanmi tete hna, kan pawngkam i ummi Khrihfabu kan neihniam vialte hna nih ven nan kan hlanhnak cung zongah khan a hlei tein kan i lawm ti zong ka him tu tein vun chim chih cia zong kan duh fawn. Thaizing zongah kan pastor te nih an tuah te ko lai nain thaizing program hi siapa tuan nih amah pumpak nih khan a vun chim cang ko caah khan a tawi khawh chung i bia a chim dingmi zong kha kanmah pastor le Khrihfa upa zong kha caan a kan khiah piak dih i a ruang cu thawngṭha tu kha saupin chim u sih ti kha a saduh thah a si caah thaizing ah caan kan ngeih te lo sual ah zaangfahnak tein hmun dang ka dang in a rak rami ruak a rak kan hum khomi DFW a si lomi paohpaoh San Antonio si ah Texas chung kan si zongah Oklahoma lei si zongah a ra cuahmah mi an um, a phan cuahmah mi zong an um rih. Sihmanhsehlaw tuzan ah kan biakinn te a phan khomi pumpak pakhat cio nan ṭhutnak tein nan vun kan dirpiak nak dingah upatnak he kan in sawm ko hna. Zaangfahnak tein khual paohpaoh kha vun kan dirpiak ta sawh u law. Siseh, nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan rat lei ah Bawipa nih an umpi hna bantukin nan kir lei zongah Bawipa nih lam in hruai hna seh. Atu zong hi Indiana lei kan sinah an rak phan. An phanh ka te si caah hika a rak biakinn a phan khomi an um, a phan kho deuh lomi an um, a ra cu amah mi an um rih. Thlacamtu zong nih vun kan thla vun kan campiak chih te u ti zong vun thanh chih kan duh fawn. Ka bia a sau sual lai caah thaizing kan program kong te a tawinak tein vun thanh khawh kaa zuam lai. Thaizing kan caan hmannak hi thaizing hi sanctuary chungah caan hman si loin gym chungah caan kan hmang lai. Cucaah cun online a rak kan zohmi kan si zongah hika a ummi hna zong nih loklong tein ṭhut umnak a tlamtlin ko lai caah hika te ah hin ruak humhnak a donghnak bik Pu Ṭial Hre upat peknak a caan hmannak kha gym chungah caan kan hmang te lai ti kha a pakhatnak bik te a vun thanh kan duh. Hmunhma tampi a lawng ko, kan i tlum lai lo timi ruahnak um lo dingah a pakhatnak a vun thanh chih kan duh. Motor parking kong he pehtlai in hika kan biakinn parking vialte a phak khawh a si i culawng si loin a hriang lei a hramh cungah khin phak khawh an si lai. Cu dih hnu ah cun cu i kan i tlum lo sual si ahcun hika kan sir i biakinn nganpi hram ah hin motor phak khawh an si ko lai ti kha ka hin vun thanh chih zong kan duh fawn. A si khawh chungin bawlung kun cung tu ah khin nan kan phak piak lo nak ding ah khan atu tein tuan deuh in thawng thanh cia zong kan duh fawn. Thaizing kan caan hmannak kong he pehtlai in zingka nazi 9 ah ruak biakinn a phan lai i zingka nazi 9 in 10 lakkar te kha chungkhar le naihniam taktak family nih caan hman caan te a rung si te lai. Cu dih hnu cun mipi vialte nih ruak zoh caan le body view kha zingka 11 in 12 a rak si te lai. Sorry, zingka 10 in 11 kha body view a si te lai i hika ca an tar bantuk te khin 11 in 1 le cheu tu pumhnak funeral service kan hmang te lai i 2 in 2 le cheu 3 tiang kha thlan hmun caan hmannak a si te lai ti kha ka han vun nolh chih, vun thar, vun chim chih kan duh fawn. Cun chungkhar hna kha zing ka sik deuh a si lai caah le cun khual hna kha inn ah breakfast a ei ta manh lomi kan um sual si zongah cun hika han Khrihfabu nih chungkhar caah breakfast kan in tuahpiakmi hna a um caah ka hin biakinn ah hin loklong tein breakfast ei khawh a si lai i hika caan hman pah in le chungkhar caan hman pah in khan Khrihfabu nih timhtuahpiakmi breakfast kan tawng hmang ṭi te hna lai ti zong vun chim chih kan duh fawn. Cun tuzan hi pumh a dih le cangka tein BBC chungkhar vialte ahohmanh ṭin lo tein thaizing kan ṭhut umnak ding set up nak vialte kha caan kan vun kan vun i bawm ta te lai i cun midang dang zong a kan bawm kho um si ahcun vun tan ta te dih dingin ka han upatnak he kan in vun nawl chih fawn hna. Tuzan hi nazi nan zoh ahcun a sau ngai cangmi a lo lai na tein khan kan pumh thok kha a tlai deuh. 7 le cheu in kan thok a si caah hin DCBC Khrihfabu zong zalong tein caan hman khawh a si ko. Kan caan thok a tlai deuh ca tu ah khan caan a vung kal ngaingai mi kha a lawh bia a si ti zong kha ka hin biadanh zong a vun chim chih kan duhmi si seh law a herhmi a dangdang tete kan hrelh sualmi zong a um kho men. Nawl chap kan in duhmi hna cu zun ngeih par kong he pehtlai in keimah pumpak zawn phone a ka chawnmi nan um. A pangpar in tunpiak ding ah khan cun hika DCMF kan pastor hna nih hin a tam bik ah pangpar hi cu pathum leng tun si hlah seh ti kha zulh khawh kan i zuam caah khan a si khawh chung te tun a phaisa tun khan kan rak cohlannak a si. Bia kan in al sualmi hna zong nan um kho men, khatu kha a ruah zia i thiam cio hna u si ti zong kha zun ngeih par kong he vun nawl chih le vun thanh chih zong kan duhmi a si. Cu vial cu kan chim kan thanh khawhmi siseh law a herhmi a dangdang kan hrelh sualmi um si ahcun pumhdongh lei zongah vun chap chih khawh kan i zuam te lai i a ruang cu tuzan hi kan dih donghnak zan caan hman kan kan hmannak ding a si i thaizing funeral service caah a tlamtlin khawhnak ding kha kan saduh caah thah a si caah a herh ning tu in a dongh lei zongah kan philhhrelhmi kan chim kan kan rak thanh ṭhan te lai. Caan a kan hmanpiaktu, tuzan kan biakinn a rak lamtu, zumtu pumpak pakhat cio nan cungah Bawipa daihnak um ko seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan dihlak Pathian sinah thlacam hna u sih. A kan dawtu a nungmi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, na dawtmi na fapa Pu Ṭial Hre Lili pa nih hi vawlei nunnak in a kan liamtak tikah Tantakmi a nupi, a fale hna, chungkhar hna le khuami hna le hawikom dawt hna le Khrihfabu hna le DFW chung i a ummi na fale hna ngaihchia mitthli tla in kan um lio a si ko natein nangmah nih zan khat hnu zan khat ngaihchiat kan i hrawmnak ah lam na kan hruai na kan umpi. Tuzan caan zongah hi bantukin biakinn khat tein ngaihchiat i hrawmnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Hi na dawtmi na fapa Pu Ṭial Hre hi vawlei cungah kum 50 le kum ruk nunnak na pekmi cungah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Nupi fale thluachuah na pekmi cungah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. A hleiin hi na fapa a tuanbia kan theih tikah hi na fapa hi nangmah an duhmi, nangmah an tlaihchanmi, amah le tikhawh tawk in na rian thiang ca a pum aa pemi a si ti kan theih caah zongah Bawipa na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Hi BBCT Khrihfabu an rak thawknak in chiat chairman zong a hmasa bik a rak ṭuantu a si caah zongah tuzan caan ah hin Bawipa na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Cu lawng si loin a zawt i a dam lo tiang upa rian a ṭuanmi cung zongah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Hi vawlei cungah kum 50 le kum ruk te lawng nunnak damnak hmu hmanh selaw amah le tikhawh tawk in na ca a pum aa pemi le na rian thiang a ṭuanmi a si, nun man neimi a si tiah kan hmuh caah Bawipa na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Atu ah a nupi fale zong nih an chim cang bantukin hi an dawtmi hringtu an pa bik a kalnak hmun kha fiang tein an theih i tuzan caan ah hin ngaihchiatnak tuar si loin ngaihchiatnak a rak hrawmpitu hna hi bantukin anmah lila nih thazaang an kan pek khawhmi zong Bawipa nangmah dawtnak a si caah Bawipa na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Hi an pa a kalnak hmun kha fiang tein an theih i hi an dawtmi an pa hi nangmah ṭangnem cungah aa din cang ti kha fiang tein zumhnak min in an hmuhmi hi an ngaihchiatnak thilrit a zantertu an i hnemhnak a si caah zongah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Pumsa i ṭhen a si caah minung leikap cun maw Bawipa kan Pathian an ngaihchia an mitthli tla lai, an tuar lai, a bikin a dawt bikmi a nupi Lili nu caah a har tuk hringhran lai. Maw Bawipa kan Pathian nangmah tu nih na fanu thazaang pe hram ko, in tuar khawhnak nangmah nih kan pek piak law. Cun Bawipa kan Pathian, hi na fanu zong nih Maw Bawipa kan Pathian, nangmah sinin thazaang aa lak i ni nikhat ah hi a dawt bikmi an pa sinah a kal ve te lai ti kha fiang tein zumhnak min in a cuanh khawh i Bawipa ngaihchiatnak le lungkuainak le thazaang dernak in caan hman si loin thlarau lei in thazaang aa lak i Bawipa zumhnak lei in na sinin thazaang aa lak i a liamcia caan nak hmanh in nangmah lei a kar a hlang deuhmi na fanu a sinak lai na sinah thla kan cam. A hlei na sinah lunglawmhnak chim kan duhmi cu a chungchuak a fapa Pastor Tuan Tin Ceu zong maw Bawipa kan Pathian hi bantukin na rian thiang ṭuantu Hi bantukin a hringtu pa a simi cungah na sinah lunglawmhnak bia kan chim i hi na a fapa Pastor Tuan Tin Ceu zong Bawipa nih hin ni tiang na rian a ṭuannak ah Bawipa nangmah nih na hmanmi na fapa a si. Kakip hmunkip ah maw Bawipa kan Pathian na rian thiang a ṭuanmi le Bawipa nangmah nih na hmanmi na fapa a si caah zongah Bawipa na sinah lunglawmhnak bia kan chim i tuzan caan ah a pa ruak hmaika zongah Bawipa nangmah min an thangṭhat khawhmi le hika zawn ah rak chuakmi hna thazaang a kan pekmi zong hi Bawipa nangmah nih na pekmi thazaang ṭhawnnak a si ti kan hmuh caah zongah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Na fapa Sia Tuan Tin Ceu zong Bawipa nangmah nih hmang chin lengmang ko tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si loin Lili te chungkhar khar an siah cun an nau le an siah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko hna. Bawipa nangmah nih kan hnemh piak ko hna. Hi hringtu pa bik a um lo tikah caan tampi ah Bawipa an thazaang a der caan zong a um lai, an thachiat caan zong a um lai. Cu caan zongah Bawipa thazaang a petu hna, lam a hruaitu hna, thluachuahnak a petu hna Bawipa nangmah si ko tiah na sinah thla kan cam. A hlei in Laitlang ah Lili pu zong maw Bawipa kan Pathian hi bantuk a dawt tukmi a chungchuak a fapa nih hi vawlei cung nunnak in a liamtak tikah ngaihchia lungkuai in a um lio caan a si. Lili pu zong Bawipa kumkhua lei in upa a si ti kan theih. Nangmah nih a umnak hmun te ah umpi. Bawipa nangmah nih tuar khawhnak thazaang zong kan pek piak ko tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si loin ka kip hmun kip i a ummi a chuahpi a unau vialte Laitlang i a ummi an siah Malaysia i a ummi an siah hika zawn US i a ummi an siah an umnak hmun cio Bawipa nangmah nih umpi cio ko hna. Tuar khawhnak thazaang kan pek piak cio ko hna. An umnak hmun i an hawikom hna hmangin siseh, an pawngkam i an pastor te hna le Khrihfabu hmangin siseh, an sinah hnemhnak bia chim law tuar khawhnak thazaang an hmuh cionak lai zong hika zawn hmun in thla kan campiak hna. Cu lawng si loin thaizing a ruak thlah dingin kakip hmun kip in a state dangdang in a rami hna zong Bawipa a cheu hna cu kan sinah Bawipa an rak phan cang. A cheu cu lampi ah an um lio a si, an rat cuahmah lio a si. Nangmah nih lamhruai cio hna law dam tein an rak phak i thaizing hi bantuk a hmanung bikmi amah upat peknak thlahnak hika zawn ah service kan hmannak vialte zongah Bawipa kan i tel khawh cio i cun sunglawi tein hi lilipa a ruak hi Bawipa kan thlah khawhnak hnga ding ca Bawipa a lakkar ah Bawipa nang nih ngaihchiat mitthli tlaknak le buainak na hnawhnak zeihmanh um lo tein nikhua caan ṭha zong kan pe law thaizing zongah ṭha te le a tlamtling tein minung leikap in kan tuah kan ṭuan hnga dingmi zong Bawipa ṭha tein kan tuah khawhnak hnga ding ca nang nih lam kan hruai law kan umpi ko tiah na sinah thla kan cam. Tuzan caan ah na fale hna nih hika zawn ah Bawipa kan rak rat tikah hi ngaihchiatnak a tongmi chungkhar khar hna an thilrit kan chawng kho hna lo, kan hnem kho hna lo. Sihmanhsehlaw nangmah tu nih tuzan caan i kan i ṭhutpinak, ngaihchiat kan i hrawmnak, na hlathiang kan saknak, thlaza kan i campiaknak le na thawngṭha bia thazaang kan i peknak vialte hi ngaihchiatnak mit ngaihchiatnak a tongmi chungkhar khar hna an ngaihchiatnak thilrit a zantertu a sinak lai, na sinin tuar khawhnak thazaang hnemhnak an hmuhnak a sinak lai, kan i ṭhutpinak, thlaza kan i campiaknak vialte. vialte nang nih kan theihpiak law thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Amen. Pathian remmi ram nuam ah cu a kal ciami hawikom. Tuzan bantuk in vawlei taksa sinak in cun i ṭhennak le ngaihchiatnak, ṭahnak caan si hmanhsehlaw kan thilrit zaang ngai in Bawipa kan thangṭhattertu kan biakmi kan Pathian si caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu kha caan ka van zoh tikah hin a tuan ngai rih i nai civui zong ah thawngṭha ka chim lai tiah Sia Deni nih khan ka liang ah van ka bengh i Sia Cung khua a mui rih lo caan tampi na nei a ka ti. Tuzan zong hi leng hi cu ka hmu lo nain ka zoh ah hin khua mui rih dawh cu a si lo. E, a ka hin a caan zong cu siapa ṭuan nih khan thawngṭha chimtu caan kha tam deuh ting seh ti kha a duh ngai caah khan chungkhar lei zong kha tawi khawh chung tein caan hman kha na kan zuampiak ca zongah hika lei hin nanmah hnemtu ra ding kan si ko nain kanmah zawn ruah ah cun Bawipa nih sunparnak co seh ti duh ruah ah chungkhar lei zong nih caan si khawh chung in tawi fiang tein na kan hman piak caah khan kan i lawm tuk ti zong kha ka hin van chim kan duh ka duh ka duh i Bawipa tu nih nan ngaihchiatnak nan thilrit Bawipa nih in chawn in chawng ko hna seh in hnem ko hna seh law hi bantukin Bawipa kan thangṭhatnak thawng in hin ruahchannak a dongmi bantukin a ṭapmi si loin ruahchannak thar thazaang thar he Bawipa nih hmailei nan nun lam ah in hruai chin ko hna seh. Amah sunparnak hnga ding caah hin Bawipa nih in hmang chin ko hna seh ti kha ka han van chim ta ka duhmi ka si. Cun BBC Khrihfabu cun ngaihchiatnak a tuarmi innchungkhar nan cung zongah kan i lawm. DCMF ka hin a kan hruaitu hna nan cung zongah kan i lawm. Tuzan ah hin DCBC nih atu bantukin in him khawhnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm tuk ti kha nan cungah cu zong cu lawmhnak ka hin tawi tein van chim ta ka van duhmi kha a si. Tuzan hi caan sunglawi taktak si. Laimi zong hi American ram kan phak tikah nun tampi kan cawng cuahmah, a cawng cuahmah mi kan si. Zumtu cu kan nun chung hi nun cawng peng ding kan si ko. Zeitik hmanh ah khin kan thiam dih cang, kan hngalh dih cang ti um bal lo. Cucu Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak kha a si fawn i nihin ni caan zongah caan hman ding te zong hi kan cawng pah lengmang hna i atu bantuk in Ngaihchiatnak caan zongah kan biafang hmanmi tete zong kha American ram kan van ṭhut dir hnu ah hin kan van i fiang deuh chin lengmang kan ti lai cu. Life celebration tiah tuzan zongah khan hman zong kha kan hman bantukin tuzan hi kan i topinak tikah hin kan ngeih kan in chiatpi hna ti lawng si loin hika hin a kan kaltakmi Pathian sinah a kan kaltak chungmi kan pa Pu Ṭial Hre, kan ka pa Lili pa a nunnak kong, amah nih a kan rohtami nunnak ai daw tukmi a nun tuzan ah hin i hrawmṭinak caanṭha kan hmanmi a si ti zong kha hika hin van chim ka duh i Laimi zong tu bantukin hin topinak ah hin kan caan hman ning le kan biachim tete zong kan cawng pah cuahmah lio kha a si. Cucaah cun ka hi innchungkhar zong nih khan an saduhthah bantuk zong khan an hman khawh lomi zong tampi lai i kanmah thawngṭha chimtu zong nih khan ka han sia pa ṭuan le innchungkhar zong nih khan a kan duhpiak ning tuk zong khan kan chim khawh lomi zong kha a tampi lai. Sihmanhsehlaw Bawipa tu nih sunparnak co dih ko seh ti kha kan thlacamnak a si ve caah Bawipa nih a kan umpi ti kha ka han van chim ta ka duhmi kha a si. Hika hin ka pa Lili pa hi amah pumpak in cun kan i thei tuk manh lo i kan tlong leng ṭi manh mi zong cu kan si tuk lo. Sihmanhsehlaw Siapa ṭuan hi Bible siang kai ṭi kan si i ka nau le deuh zong an si i Siapa ṭuan thawng hin kan i hmu kho ve, kan i thei kho ve. A kong an chimmi tete zong kha hika in DCM caan hmannak in zan thumnak cungah nan chimmi tete zong kha keimah zong nih ka theih ka ngaih ve tikah hin upat awk a tlak taktak tiah ka ruah. Hmaizah awk a tlak taktakmi pasal ṭha, patling taktak a si ti kha hika hin zapi nih nan theih ciami a simi kha van nolh ṭhan ka duh ko. Tuzan ah hin innchungkhar caah hin nanmah hnemtu dingin le nan thilrit in phorhpi hna dingah hin kan ra nain tuni ah hin a kan kaltak chungmi Bawipa sinah a kan kaltak chungmi ka pa Lili pa nunnak tu nih hin a rami vialte le caan hmangmi tu hi kanmah tu hi thazaang a kan pek. Amak tuk ka ti. A sunglawi tuk. BBC Khrihfabu nih zeitluk in dah tunai nan chim bantuk in khan chim ti ahcun zan khuadei hmanh chim awk nan nei dih cio ko lai. Mah tluk cu a nun kha Bawipa caah a rak hmangmi a si ti kha a fiang. Cun BBC Khrihfabu nih nan bochan tukmi a si. BBC Khrihfabu zong cu ka han Dallas Fort Worth zong ah Khrihfabu le Laimi vialte zong nih kan in bochan ngaimi hna Khrihfabu pakhat nan si ve. Cucaah cun nanmah nih nan bochan i nan Khrihfabu caah hin Mi nih kan chim khawh lomi, chim awk ṭha lomi a chunglei ah zeitluk in dah a rak i pumpek i rian a ṭuan ti kha nan pastor te zong nih an chim, innchungkhar zong nih nan chimmi kha kan theih tikah hin tuzan ah hin ka hin nanmah ngaihchiatnak hrawmpi dingah Bawipa thangṭhat dingah a rami vialte zong nih hin aw kan pa Ṭial Hre ka pa Lili pa hi nanmah Khrihfabu ca lawng a rak si lo Dallas Forward zumtu kan dihlak ca zongah hin kan mui a dawhtertu Bawipa hmai ah hin kan hmai a kan hngaltertu kan pa pakhat a si ti kha tuzan zongah cu zong cu van chim chih ka duhmi kha a si. Cucaah cun tuni caan ah hin Bawipa nih hi zat kum 50 le kum ruk chung nunnak a hlanhmi nunnak a pekmi chungah hin kanmah cio zong nih Bawipa cungah lawmhnak bia kan chim Bawipa min kan thangṭhat ti kha hika hin van chim zong ka van duhmi kha a si. Minung hi kan nunnak ah hin kan thih tikah hin zei bia dah kan chim tawn ti hi ai dang cio. Cu nih cun kan nun chung kha zeitindah kan nun i zei bantuk minung kan si ti zong kha tampi a langhter tawn. Dallas Fort zongah hin voi tampi Khrihfabu tampi ngaihchiatnak kan ton caah hi kan i topinak zong hi voi tampi hika hin ai topi lengmang mi kan si i cu chungah cun kan chim ciomi khi ka ruah ṭhan tikah hin a fiangmi cu zeidah a si ti si ahcun zeidang vialte nak sa in kan dihdonghnak ni ah hin tantakmi hna nih an rak chim tawnmi an chimmi innchungkhar hna nih an chimmi khi tam deuh kan zoh si ahcun zei bantuk thinlung put dah a rak nei timi khi a donghnak kan chim lengmang mi cu a si ko. Kan chim tawnmi vialte khi kan fun dih si ahcun a donghnak hi kan chimmi cu mah ti khi a si lengmang ko. Kan chimmi khi kan fun si ahcun ah anih cu a rum ngai, anih cu rian ṭha ngai a nei, anih cu inn le lo cu zat a nei ti hi hohmanh an chim ka thei bal lo. Cun catang cu bantuk a nei, cu bantuk fimnak a neimi si, cu bantuk minṭhatnak a nei, cu bantuk upatnak an pekmi a si ti khi an chim hi ka thei bal lo. Ho zong nih an chim bal ngaingai lem lo mi khi khi. Cu kan chimmi khi a donghnak ahcun zei bantuk minung an va si ko zongah mi nih hngalh deuhmi, mi caah santlai deuhmi an si zongah cun mi caah khan cutluk in santlaihnak a va nei kho lomi kan va si ko zongah khan a donghnak ah chim lengmang mi tu cu zeitindah an nun kha zeitluk sullam nei in dah an rak hman timi te kha a donghnak ah cu kan chim lengmang mi khi si ko. A tawi deuh in chimmi kan um lai, sau deuh tam deuh chim khawhmi, chim awk ṭhami kan um lai. Sihmanhsehlaw a fiangmi cu kha kan nun chung kha zeitluk in dah nun sullam kan i fian le fian lo ti kha a donghnak ah khan kan chimmi cu a si lamang ṭheo ko. Nihin ni caan ah hin cucaah cun zeitluk in minthang le mirum an si zongah an ruak an vui tikah kan pawngkam kan zoh hna tik zongah kanmah Laimi lawng kan si lo. American ram zongah vawleipi zongah kan zoh hna tik zongah hin minung an ruak cungah bia an chim tikah hin zeitluk in dah an ruak hi a sunlawi kan ti si ahcun zeitluk in dah an nunnak kha sullam nei in caan an rak hman le hman lo. Bawipa nih a kan pekmi nun caan kha zeitluk sullam nei in dah amah caah kan hman le kan hman lo timi kha a donghnak ahcun kan chim lengmang mi te ka si lengmang. Minung tampi hi vawlei cungah cu a nungmi cu kum sau a nungmi kan um lai, kum tawi deuh a nungmi kan um lai. Cu chungah cun minung tampi hi an nun chung kha sunglawi lo ngai in sullam nei lo ngai in hmangmi zong tampi an um ve vawlei cungah hin. Cu hna cu an ruak cungah hin minung tampi cu Bawipa nih a kan ser hnawhchan kha ai fiang lomi, mah duhnak, mah ting sawsawhmi, mah nih a ṭha lai timi ruah i kawl i kha Bawipa nih a ka pekmi nunnak chungah timi hi ai fiang lomi hna minung tampi nih khin nunnak an rak hman tikah khin minung tampi cu kha bantuk minung hna kha an thih tikah an ruak cungah hin minung cheukhat tampi cu an ruak cungah hin sunglawi lo ngai in biachimtu hmanh ngei loin caan hmangmi zong tampi an rak um. Cun an ruak cungah hin biachimtu zong nih tantakmi chungkhar zong nih khan mi hmai khap lo tiang zong khin a cheukhat cu a ruak vuimi zong vawlei cungah hin minung tampi an um. Tahchunhnak kan lak si ahcun vawlei cung minung tonbia ah hin Saddam Hussein te hna a nun chungah cun ai hrocer he chat tiah thil ṭha tampi ka tuah ti amah tawk in cun ai zuam sek ko nain a thih tikah hin ahohmanh nih a ruak cungah sunglawi ngai in bia zong an chim lo. Zeiti a thih hmanh khi tampi nih kan thei kho lo. 2011 ah Libya ram i a uktu hna Gaddafi kha a thih tikah amah nih khan cun ka ram hi ṭha khawh chung ka hruai tiah ai chim sek men lai nain a nun chungah khan ṭha khawh chungin khan he tiah amah lianngannak hnga ding ca le cu bantuk minung si dingah ka tuanbia ṭha ṭha ka ṭial lai i ka thih hnu zongah khin ka tuanbia hi minung tampi nih rak chim te hna seh ti khi ai timh men lai nain a dih donghnak ah a thih tikah cun a chungkhar nih hin mi hmai hmanh a ruak an vui ngam lo. Mi hmai ruak an vui si ahcun mipi a hruaimi hna kha an thin hung tuk lai ti an phan caah hin mi theih lonak te ah a thli tein a ruak an vui, a ruak an fim ti hi 2011 nai te kan tonmi zong Gaddafi a ruak le a nunnak zong ah hin kan hmuh khawhmi kha a si. Tuzan ah hin tlawmpal van langhter ka duhmi cu mah kha zumlotu hna a cheukhat an ruak vui ning kha a si i zumtu kan ruak vuinak zong ah hin a tlangpi in pathum hi keimah nih cun ka hei ṭhen i keimah ruahnak kha a si i a si theng tinak zong ka va si lem lo. Cu chungah cun ka hei cuanh khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfa zong hi kan dihdonghnak tikah kan ruak kan i vui tikah le kan i topi tikah hin phunthum in kei cu ka hei ṭhen khawh hna ka hei ṭhen hna i pakhatnak ah cun Khrihfa an si ti tiang khi cheukhat cu kan ruak cungah chim a si tawn. Oh, anih cu Khrihfa a si ko timi te khi chim khi a si. Cun an ṭhatnak tete le mi cungah dawtnak an neihmi tete kha an sunlawinak tete kha chim a si i khating ah khan kan i topinak te kha a kong kan chimmi kha life celebration kan tuahmi kha a dih. Mah tiang kha kan chim khawh. Cun pahnihnak ah cun minung cheukhat cu khamhnak ai fiang ti an ruak cungah chim a si tawn. Anih cu Bawipa dawtnak a hngalmi si i khamh ai fiangmi a si ti hi an ruak cung mi cheukhat cu chim kan si. A thi cangmi nih cun mah kong cu i chim khawh a si ti lo i nunnak um ti lo caah tantakmi innchungkhar le pawngkam solo rualchan nih rak chim tikah khan ah anih cu khamh ai fiang timi ka chim si tawn. Khrihfa ṭha an sinak tete kha chim a si. Cu a pathumnak ah cun minung cheukhat kan nunnak a dih tikah ruak na vui tikah an chimmi cu an ruak cungah Khrih thawng ṭha an chim tawn. Anmah kong tampi si loin Khrih thawng ṭha tu zumtu ṭha tampi an ruak cungah an chim tawn. An minung sinak chimmi pinah khan minung kan si ve ca khan minung kan nun chung Bawipa nih thluachuah kan pekmi nun le kan hman ning kha cu chim ding a si, chim caan zong a si, chim zong a herh fawn. Cunan kha minung sinak ṭhatnak tete kan chimnak tiangah khan dong loin khan kha pin lei tu ah khan Khrih min le Khrih nih sunparnak conak hnga ding caah Bawipa an nunnak chung i rian a ṭuannak tu kha chim khi a si ṭheo tawn. Cucu cu a sunglawi cemmi a si tiah ka ruah. An ruak vuinak nih khan Khrih min tu kha a hlorh in a hlorh. Cucu cu zumtu kan ruak vuinak zongah hin Laimi lawng si loin American ram zongah hin ka hei cuanh ve tikah khan cu phun thum cun keimah nih cun ka hei hmuh khawhmi khi a si. Nihin ni caan ah hin a sunglawi tuk. Hika hin ka pa Lili pa hi kha pathum i ka van hmuh khawhmi chungah khan a pathumnak hi a si ko tiah ka ruah. An chungkhar zong nih an chim. Nihin ni caan ah hin amah kong chim ding a tam tuk ko lai, a fiang. Chungkhar zong nih tunai an chim bantuk khan a sihermi tampi nan um ko lai. Khrihfabu ah cawlcanghnak hmanthlak ka zoh zongah khan a fiangmi cu BBC a um lawng si lo kha hlan zongah khan a tlanval lio tein khin cun a kumkhua ka van tuak tikah hin a nupi neih a tuan ṭheo lai dah tiah ka ruah. Hi mah caah cun kha chung a no lio caan zongah hin Khrihfabu caah ai pumpeknak le Khrihfa ṭha a sinak kha a nun lamthluan chungah hin chim ding hi tam tuk um lai ti a fiang. Chim cio u law tunai kha an chim bantukin khan chim hi nan duh cio ko lai. Neihniam dawh a theimi nih hin cun tampi chim ding a um lai ti cu a fiang. Sihmanhsehlaw nihin ni caan zongah chungkhar an chimmi zongah ai dawh tuk tiah ka ruahmi cu kha vialte minung sinak in a ṭhatnak le a rak thil ti khawhmi vialte le a ṭhahnemnak le san a tlaihnak tete le mi cungah dawtnak a neihnak mi nih bochanmi a sinak tete vialte kha rak chim hna seh ti kha a duh lo nain Bawipa min tu rak thangṭhat u Bawipa tu hi fak pin thangṭhatnak rak hla rak sa u ti kha a chim tami a cah tami ka ruah tikah hin cucu pei zumtu ṭha taktak cucu pei Bawipa vel Bawipa dawtnak a pemh taktak mi zumtu nunnak thinlung put cu a si ti kha tuzan han cucu van chim ta ka duh. Cucaah cun Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ai dawh tuk tiah ka ruah i tuzan i kan i topinak hi voidang kan i topinak he zong in ai lo deuh lo tiah ka ruah. Tuzan tuzan zong hi topinak a si ko nain thil nak kai hruk duh lo. Voidang ah cun thilnak he kan hruk ṭheo tawn nain tuzan hi cu amah zong nih kha bantukin caan rak hmang hna seh tiah kan duh caah khan ka ti i cu caan hi a ceu deuhmi thil te hruk tuah ning ti kha ka rak hruknak zong ka si. Bawipa ṭha tuk tiah ka ruah. Tuzan ah hin chim ka duhmi cu ka hin ka pa Lili pa nih a nunnak chungah hin a langhtermi chungah hin a nunnak in Khrih thawngṭha hi tampi in a chim. Lam tam tuk in a chim. Khrih thawngṭha hi pulpit cungin chim lawng khi a si lo. Lam tampi in chim khawh a si. Mithiang Paul nunnak kan zoh zongah pulpit cungah chim caan um, thonginn chung zongah chim caan um. Thonginn chung cu cikcin he a um caan zongah khin a chim caan um ko. Cun lampawng zongah a chim caan um. Pumpak in biaruahnak te zongah chim a herhmi hna, cawnpiak a herh hna caan zongah a chimnak caan um i tampi a nunnak lam tam tuk in a chim. Nihin caan zong ka pa Lili pa zong nih hin Pastor bantukin cu Pathian rianṭuantu hna bantukin khan cun a nunnak in khan pulpit cung a chim lo nain a nunnak hin tam tuk in Bawipa thawngṭha hi a langhter ti hi tuzan ah van chim ka duh. Cucu tuzan a rami vialte zumtu nih hin kan i cawn ding a si ko tiah ka ruah. Kanmah nih tampi chim ding hi a um lem lo i amah nih a nunnak chungah a langhtermi tu hi tuzan ah hin tampi thei hna usih law tampi i ṭinpi hna usih law tampi hi cawn ve hna usih ti hi tuzan ah hin kei cu ka duh ngaimi kha a si. Nihin chung nihin ah hin amah kong ah hin van langhter ka duhmi tete cu hika hin ka pa Lili pa Pu Ṭial Hre hi a nunnak kong nan van chim tikah ka hin a fanu zong na chim fapa zong na chim i chungkhat silo rualchan a kawi hna zong nih nan chim tikah hin patling taktak a si ti ti a nunnak hin ai zuam taktak mi pa a si. Tu caan ah hin American ram ah hin life expectancy hi 70 cung hi a si. Asinain tu ah hin kum 50 le kum ruk, kum sarih, nga sarih chungah a luh lio si tiah ka ruah. A birthday nan van ṭial tikah hin kum 60 hmanh a tling manh lo. Hiti minung sinah kan chim sia a nun tawi tuk tiah kan ruah ko men lai. Asinain a nun chungah hin zeitluk in dah ai zuam timi hi a biapi deuh tiah ka ruah. Minung tampi nun sau ngai nun ko nain nun chungah hin zuamnak nei sai ṭung lomi, nun sullam hi fiang ṭung sasai ṭung lomi, Bawipa caah ka nunnak hi Bawipa na ka pekmi si caah hin Bawipa caah zeitindah ka nun ve lai? Bawipa na sunparnak conak hnga ding caah khamhnak a lak in pek kan si i vel in pek kan si. Kha a co ting cangmi minung nih hin van i kha kan petu Pathian he sin kan phak tikah khin Bawipa nih hi vialte thluachuah kan pekmi kan phu kan tawla kan pekmi vialte khi a sin kan phak tikah hin aw Bawipa nunnak na ka pekmi chung ti ah hin hihi dakaw na sinah hin na ka fialmi rian hite hi dakaw na sinah hin ka tuah vemi si cu hite hi na ka fialmi ka nun chungah hin na thawngṭha karhter dingah hin rian na ka pekmi si na ka fialmi a si i hite hi ka tuah khawh ve hite hi dakaw ka rak ṭuan khawh ve cu ti hi chim ding nei loin vancung ah a kai dingmi minung cheukhat kan um men lai. Sinain anih hi a nunnak chungah hin ai zuam tuk ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi ka si. A min a sining in van chim tikah hin kei le bang nih cun Simon ti a min pek ding si ka ti. Simon Peter bantukin hin paral ṭha a si, ai zuam bakmi a si, a ṭhawn zong a ṭhawng tiah ka ruah. Cu zong cu amah thawng ai zuamnak lawng si loin minung sinah ai zuamnak lawng si loin a chungah rianṭuantu Pathian thlarau ṭhawnnak an si. A chungah rianṭuantu Paul nih timi cu kei cu atu ah a nungmi hi kei cu keimah hi ka si ti lo a ti. Ka chungah a nungmi Khrih tu kha a si cang tiah Paul nih a ti bantukin tuzan han ka pa Lili pa nih kha vialte a tuanbia chim ding kan neihmi vialte hi amah zong hi tu ah hin chim khomi siseh law ka chungah a nungmi Khrih thawng hin ka tuah khawhmi a si, ka ṭuan khawhmi a si, kai hnek khawhmi a si ti hi a chim lai tiah ka zumh. Amah hi a nunnak kan zoh tikah va ṭha a si. Cun innchungkhar caah pa ṭha a si. Khrihfa upa ṭha a si. Bochanmi patling ṭha a si ti kha kan hmuh khawh. Kha a si khawhnak hi zeiruang dah ti si ahcun zumtu ṭha a si hmasa caah a si. Kha vialte si khawhnak kha zumtu ṭha a si hmasa caah a si. Zumtu ṭha si hmasa hlah sehlaw hi chung vialte ah hin a tlinh lomi thil a tampi lai. Zumtu ṭha a si hmasa caah kha vialte si khawhnak kha a si. Cun hi ni caan ah hin nun man ngei a si i nun sullam fiang tein a rak nun khawhnak zong hi kan zoh tikah hin a chungah bawmtu Thiang Thlarau a ngeih caah a si. Nun man ngei, nun sullam fiang tein a nung khomi hi a nunnak hi kan zoh si ahcun amah thawng theng lawng si loin a chungah bawmtu Thiang Thlarau he hawikomhnak a nei i kha bawmtu Thiang Thlarau nih a bawmhnak thawngin hin nihin ni caan ah hi vialte hi nun man nei le sullam nei taktak in a rak nun khawhnak a si. Vawlei a nunnak a dongh lei a kal cuahmah lio zongah hin ṭihphannak ngei lo tein vawleicung a nunnak thihnak lei ah a kal. A mak tuk ti ka ruah mak kha. A sunglawi tuk. Minung ralṭhatnak in kha bantuk ralṭhat ti khawh a si lo. Minung ralṭhatnak a si lo. Hnangam daihnak a petu Bawipa thawng tu in a si. Ka nunnak he donghnak la ka kal cuahmah cang ti hi ai fiang. A kawi zong na chim bantukin khan kum 15 he nung rih ning ti kha a duh ko sihmanhsehlaw kha chungah khan amah a duhmi le Bawipa duhnak ah khan Bawipa duhnak tu kha hnangam dai tein ai lak i Bawipa duhnak ah khan thinlung dai tein ai dinh khawhmi a kal khawhmi kan zoh tikah hin zeidang vialte nak chan cun a chungah hin Bawipa nih Khrih thawngin a pekmi hnangam daihnak khamhfiannak hnangam daihnak tling a hmuh caah a si. Cun ni caan ah hin Bawipa nih a pekmi lawng te an si. Ka van langhtermi chung tete ah hin a nunnak in Khrih thawngṭha a phuannak lawng te si mah vialte hi. A kaan cun chim lo, nain a nunnak chungah hin chim loin, hmurka nei loin, langlem loin a nunnak kan zoh tikah cu vialte cu tuzaan ah hin kan hmuh khawhmi si caah hin Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzaan ah hin, tuzaan caan zong ah hin a fak bikmi thihnak a fak bikmi a si ko nain taksa i ṭhannak ah a fak bikmi caan a si. Sihmanhsehlaw ka hin lunglawm thanuam tein praise and worship hna kan sak khawhmi praise and worship kan saknak a nuam tuk. Voidang rawk vui a lo bak lo. Kan thilrit hi kan i thei lo ti awk ding khi si. Khatluk in dawh in khatluk sunglawi in khan Bawipa kan thangṭhat khawhnak vialte zong hi a tak kan chim si ahcun kha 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 Bawipa nih hmailei a kalnak ding lam a khiahpiak ciami kha kan i fian tuk caah nihin ni caan ah hin Bawipa thangṭhat hin lunglawm tak kan sak khawhnak kha a si. Cucucu a nunnak chungah hin kan hmuh khawh a si tiah ka ruah. Cun tuzan caan ah hin khattale minung sinah kan chim si ahcun ka hin a kawi in a chimmi ka si i ṭah len ding khi a si ko. Ṭah ding a si. Ṭah lo in khan i sum ding a si lem lo. Keimah zong minung kan si ve, taksa nungmi kan si ve. Cucaah cun ṭap ko u, ṭah ding a si. Kan ṭah caan cu pe si ve ko cu kan sian lo caah a si ko. Sinain hika chungah hin kha chung vialte zongah khan Bawipa nih daihnak tu in pe ko hna seh ti kha chim ka duh. Kan caan tlaitu nih Baibal ca a relmi te kha a ṭha tuk tiah ka ruah i zumtu zumlotu hna tu cu thihnak an ton tikah khan ruahchannak nei lo bantuk an ṭap tawn a ti. Sinain zumtu tu cu kha bantuk in ṭap hlah u tiah Baibal Cathiang zongah fiang tein kan a kan chimh a kan cawnpiakmi kha si. Middle East ah hin hruaitu ṭha tampi an thi tawn. Vawleicung miphun tampi hi kan i ṭah ning zong ai khat tawn lo. Middle East ah hin tampi cu zumtu an si lo i Middle East pawl hi an thih tikah hin an i ṭah taktak khi si. Judah mi hna zong Israel mi hna zong hi an thih tikah hin saupi an i ṭah. Saupi ruak in a vui. Middle East pawl Arab pawl hi cu an zual tiah ka ruah i an ram hna an hruaitu ṭhaṭha hna an thih caan ah hin cun a zerh a zerh hna hin an i ṭah. An rampi hin an chuak dih i a ṭap kho deuhmi paoh khi a thimi pa a daw deuh phun khin an ruah hnga ti zong khi khi tiang hmun khin caan tampi khin caan caan khin cun an ṭah ai tuk ning khi khi lei khin ruah ding khi a si. A ṭap deuhmi le a hram deuhmi nih khin maw a thimi pa hi an dawt deuh hnga ti khi ṭah ai zuam mi hna kha an lo. An ṭah dan hi khatalei kan ruah si ah khin cun a mak khi si. Pasal pipi zong he chet mui mui thla kan an ṭap. Nutung pipi zong he chet tiah an ṭap. Ngaknu tlangval ngakchia zong hi an ṭap i he chet tiah an hram ṭheo tawn. A ruang cu minung sinak in a dihnak an phak cang caah a si. Cunain a hnu le a ummi tu cu kanmah zumtu bantukin annih cu an thihmi, an ṭahmi hna minung kha an kalnak lam an i fian lo caah rak si deuh. Zumtu tu cu kannih cu kha bantuk kan ṭah lonak cu kannih cu ruahchannak a dong ti kan nei bal lo. Kan i ruahchannak hi hi vawlei cungah hin thil ah a si lo. Kan i ruahchannak kha hi vawlei cungah hin a dih ding phun a rak si lo. Hi vawlei cung hi cu kan i ruahchanmi kan phak hlan tiang te i chikkhat te kan ummi caan lawng kha rak si deuh. Hi vawlei ah sau deuh kan um tu ah hin kan i ruahchanmi kha a tling in kan hmu deuh lo khi a rak si deuh. Hi vawlei kan nunnak a dih tik tu ah khan kan i ruahchan taktakmi vancung ah Pathian he a kan sertu he zungzal nunnak taktak timi a kan kamh taktakmi a kan pek taktakmi laksawng cu kha tik tu ah khan a tling tein kannih cu kan hmuhmi si caah khan kannih caah cun kha bantuk ṭah lo ding kha Baibal zong nih khan thazaang a kan pek i a kan fialnak kha a si. Middle East pawl cu khate khan an ṭah an hram. Sinain zumtu hi kan dang tuk tiah ka ruahnak cu tampi nih kan theih dihmi kha si ka hin Pathian rianṭuantu a minthang taktak mi Bawipa nih a hman taktak mi Pathian mi hman a simi Billy Graham a rawk vuinak kha kan hnu le liam ciami kum zeimawzat ah khan si tampi nih cun a hmuh zong nan hmuh ve lai tiah ka ruah i zoh zong nan zoh ve lai. An ruak vuinak chungah hin caan an hman tikah hin ahohmanh muimui thlak i ṭapmi an um lo. Billy Graham kha minung a si ve, an dawt tuk ve. Saupi nung seh ti, nung rih seh ti an duh. Rianṭuan ding tampi kha a ṭuan kho rih ti kha an zumh ko. Sinain bia chimmi vialte nih hin Bawipa nih zeitluk in dah a hman, zeitluk in dah Bawipa nih a sunparnak a hrawmh i Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti kha kha vialte kha a chimmi vialte nih hin an chim dih. Zeidah kan i dannak si hnga ti hi tuzan zong ah hin khattale si ahcun van cuanh ding um ko tiah ka ruah. Middle East pawl cu kan chim bantukin ka thi dengmang an ṭah an hram sinain kannih cu zumtu kan thih tikah cun kan thihnak caan ah kha vawlei cungah a fak bikmi ṭhannak a si ko nain kannih tu cu muimui thlak in ṭap lo tein zeiruang dah Bawipa kan thangṭhat khawh kan ti si ahcun kannih cu kan kalnak lam kan i fian caah a si. Kannih cu Bawipa nih a kan tinhpiakmi hmai le kha kan i fian tuk caah a si. Cucucu ka hin tuzan ah ka pa Lili pa kan i topinak le innchungkhar na sining nan chimmi vialte le tuzan ah Bawipa kan thangṭhatnak hin fiang ngai in a langhter ti ka ruah. Cu lawng si loin a nunnak a thihnak ah hin hika hin a fianter Khrih thawngṭha a aupi lawng a si loin a nunnak chung zongah hin Bawipa a zumhnak le Bawipa caah zeitluk in dah rianṭuan ai zuam i a nunnak in thawngṭha a chim ti hi pahnih thum tein ka hin van langhter ka duh ngai. Cu chung cu a tlangpi tein van langhter ka duhmi cu zeitindah Khrih thawngṭha a chim kan ti si ahcun ka pa Lili pa kong nan chim tik zong hin kan hmuh khawhmi kan hngalh khawhmi zapi nih kan i fianmi cu zeidah si ti si ahcun amah ca lawngah a nungmi pa rak si lo. Amah ca lawngah a nungmi zumtu a si lo. Midang caah hin nun ai zuam zungzal. A pawngkam ummi vialte hna caah hin Pathian dawt nih hin Pathian dawtnak hi tep ve hna seh ti hi a duh tuk. A hmurka in zeitluk in dah a chim le a thiam le thiam lo kha cu ka thei lo. Asinain khan a nun chung vialte ah hin a pawngkam a ummi vialte hna nih hin Pathian dawtnak hi amah nih a hngalh i a teh bantuk hin tep ve hna seh ti hi a duh cemmi a si ti hi a fiang. Nizan ah khan an chimmi chung te ah hin ka duh ngaimi cu a fapa ka han siapa ṭuan nih a chimmi te kha tuzan ah hin ka pa Lili pa i nunnak chungah hin zeitluk in dah Bawipa a rak dawt i zeitluk in dah Bawipa ram kauhnak hnga ding caah hin Khrih thawngṭha karhnak hnga ding caah hin zeitluk in dah ṭuan ve la thazaang chuah ve duh ti a fiannak tiah ka ruahmi cu chim ding tampi ummi lakah a fapa nih hin Bible siang ka kai lai ti kha a rak ti tikah hin a timi kha Bible siang na kai khawh nakhnga ding si ahcun na dih khawh nakhnga ding si ahcun kan inn kan lo hmanh kan zuar lai tiah a ti ti. Cucu ka hin van ruat hmanh hna usih law Laimi nu le pa cheukhat cu hika hin kan nau le zong nan chim pah tawnmi hin a cheukhat cu an fale nih hin Bible siang ka kai lai ti an chim zong ah a cheukhat nu le pa nih cun kai duh hlah tiah thlauhmi hna zong an um cu. Nihin ni caan ah hin kan ka pa Lili pa cu a fapa nih tuah ding thil tampi ummi lakah Bible siang kai Pathian rianṭuan ai timh tikah hin a zeizong vialte a sian dih. American ram ah hin kan hnangamnak te cu nulepa nih nan theih ko i inn le lo tin khuasa ve si ti khi hopoh nih kan saduhthah a ngan bikmi American ram ah hin kan cuanh khawhmi cu a si. Kan i zuammi zong cu si. He chatia din lo fak ngai rian kan ṭuanmi vialte zong cu mah khi a va si ko nain kha a tuahmi vialte a neihmi vialte lakah a man sung bikmi a neihmi vialte lakah a fale ca hin ro te hna ning timi hi a neihmi vialte lakah khan kha vialte zong kha hloh dih ko i kha vialte zong kha sungh dih ko kha a sian tuk. A fapa nih Pathian rian a ṭuannak hnga ding ca khan cun a sian tuk. Cu nih a langhtermi cu a nunnak nih hin Bawipa Khrih thawngṭha a chimnak kha a tuahsernak in a langhter ti kha hika hin tuzan zongah hin van chim ṭhan ka duhmi ka si. Ai thim bak cu ralṭha tein ai thim cu mah kha. Siapa ṭun zong kha Bible siang kai ah khan kha dirhmun kha phan man hna sulaw hi kan ka pa Lili pa nih hin ai dukdak la ti ka zum lo. A herh ahcun a inn le lo zong kha a zuar ko lai. A fapa hi Pathian rian ṭuan ding le Bible siang a kai kho ding a si ahcun ai thim bak lai ti hi a nunnak ah fiang tein kan hun hmuh khawhmi cu a si. Cucaah cun ka hin ka pa Lili pa nunnak hin tuzan ah hin keimah zong thazaang a ka pek taktak. Keimah zong ka nunnak ah hin ka pa Lili pa tluk hin hin khua ka ruat kho hnga maw ti hi tuzan ah hin khua ka ruahter ngaingai. Amah bantukin hin thim ning tampi ka nunnak cu ummi hin kai thim dingmi hi amah tluk in a ṭhami hi ka fuh lengmang tawn hnga maw ti hi a ka ruahter ngaingai. Nihin ni caan zongah hin cucaah cun tuzan ah Pathian thangṭhat ah a rami vialte hna zong cu ruat hna usih law te tuzan ah sawm kan duhmi hna kha si. Kan i thimmi thil ah hin dakaw Bawipa caah zeitluk in dah kan nun taktak ti hi a langh tawn cu. Kan i thimmi thil ah hin dakaw Bawipa caah hi Bawipa hi kan daw taktak maw? Bawipa hi kan duh taktak maw? Amah sunparnak hnga ding caah hin kan nun kan siang taktak maw? Siang taktak lo ti cu kan i thimmi thil ah hin voi tampi an a lang tawn. Cucu minung dang hawi nih hin kan theihpi hna hlah hmanh sehlaw Bawipa nih a theih zungzal. Bawipa nih a hmuh zungzal. Galati chungah kan hmuh khawhmi cu vawlei cung hmuh khawhmi lo ah si lo taksa lo ah si lo thlarau lo tu hin thlaici tampi va tuh deuh tiah Bawipa nih a kan fial. Kha bantuk tete ah kan i thimmi tete kan dawk thlarau lo ah thlaici kan tuh kha a si tawn cu. Ka pa Lili pa a nun chungah kha bantuk tete chim awk ṭha lomi minung nih kan hngalhpiak khawh lomi tampi kha Bawipa lawng nih a hmuh khawhmi chungah khan thlarau thlaici tam tuk a rak tuh ti kha hika hin tuzan zongah van langhter ka duhmi kha si. Cucu tuzan tuzan zongah hin hika a rami vialte zumtu vialte nih i ṭinpi hna usih, i lawipi hna usih, kan nunnak zongah i cawn ve hna usih tiah thazaang la hna usih law ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Tuzan ah hin Baibal ca ka bia funnak le van kal ning law tuzan ah hin cucaah cun Baibal ca hi hmun hnih ah tuzan ah hin rel ka van duhmi kha a si. Pakhatnak ah cun rel ka duhmi cu ka hin chungkhar zong nan chim cang bantukin Korin kuat khatnak dal hranak cang 30 le cang khatnak ah kan timi cu a si ko. Sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u, a ti. Hi Baibal ca te hi tuzan ah hin ka pa Lili pa nih hin ai thimmi a nunnak chungah rian a ṭuantu Baibal cacang a si tiah ka ruah. Nihin ni caan zongah hin ngaihchiatnak, taksa a donghnak, i ṭhannak, ngaihchiatnak lakah a fak bikmi tong ko hmanh silaw, cu chungah hin a timi cu Bawipa thangṭhatnak siseh a ti. Ai dawh tuk tiah ka ruah. Pahnihnak a rel ka duhmi cu Korin kuat khatnak dal 15nak chungah hin van rel ka duh i caang hranak te hi van rel ka duh. Bah Cathiang nih a timi cu sihmanhsehlaw Pathian ven thawng vel thawng in atu i ka sining hi ka si. Cun ka cung i vel a ka ngeihmi cu a lak ka siter lai lo, a ti. Lamkaltu a dang hna nak khan fak deuh in rian ka ṭuan. Asinain a ngaingai ti ahcun keimah nih ka ṭuan ti awk a si lo. Pathian vel ka chung i rian a ṭuanmi ṭuannak tu kha a si deuh, a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah hin ka pa Lili pa zong nih hin hika rami vialte a dih donghnak ah amah thlahnak a rami vialte hi theihter hna seh tiah a kan duh lai tiah ka zumhmi cu hi Bible sang te hi si. Ka chimmi vialte kha ka van fun si ahcun ka pa Lili pa nih kha vialte a nunnak chungah a rak nun khawhmi tuanbia ṭha a ṭialmi vialte Bawipa min a sunlawitermi Bawipa min a hlorhnak vialte ai zuammi vialte kha kan zoh si ahcun a maru taktak si tiah ka ruahmi cu Bawipa vel hi a fian tuk caah a si. Pathian vel hi a pemh caah a si tiah ka ruah tu zan ah hin. Pathian vel hi hna in theih sawh men lawng kha si lo, a nunnak chung a maru a sining dihlak in a thinlung tanui dihlak tiang in khan Bawipa vel hi ai fian caah hi nunnak hi a kan rohtak khawhmi a si ti kha tuzan ah hin van chim ka duhmi cu a si. Paul nunnak kan zoh zongah hin mah kha si i Paul nunnak zongah hin Pathian vel hi Paul nih hin a chim zungzalmi kha a si. Thangṭhatnak chim hi Paul nih a duh bal lo. Minung i porhlawtnak menmen kha santlaihnak zeihmanh a nei lo tiah Filipi dal thumnak ah kan chim. Ngaihchiatnak a ton caan ah harsatnak a ton caan zongah hin a chimmi cu zeidang vialte nak chan kei ka caah cun a ti, Pathian vel hi a za ko ee a ti. Minung vawlei ah hin tumtahmi zeihmanh ka nei lo, siaherhmi zeihmanh zong ka nei lo, Bawipa vel hi ka caah a za dih a timi kha tuzan ah hin a fianmi cu Paul nih hin vawlei cung a nunnak le Bawipa caah Khrih thawngṭha karhnak hnga ding caah a ṭuannak hnga ding vialte caah a herhmi vialte a pe khotu, a herhmi vialte a nei dihtu Pathian vel kha thuk deuhdeuh in a theih poah hin Bawipa nih thazaang thar a pek chinchin i Bawipa nih khan a pennak hnga ding caah a hman deuh chin lengmang ti kha Bawi zong nih fiang tuk cu a rak hngalhmi kha si. Ka pa Lili pa zong nih hin tuzan ah hin a nunnak chungah cucu a pemh bak tiah hika hin tuzan ah hin van nolh ṭhan ka duhmi kha a si. Kannih teh Bawipa vel hi kan i fiang ve maw? Kannih teh Bawipa vel hi kan hngal ve taktak maw tuzat ti kha tuzan ah hin thawngṭha he pehtlai in nan dihlak kan dihlak sawm kan duh ṭhanmi hna cu a si. Bawipa vel a hngal taktakmi, a pemh taktakmi kan si si ahcun kan nunnak ah hin toidornak thinlung kan nei lai. Cucucu hika hin Paul zong nih a timi kha si i lamkaltu vialte lakah hin a tlak lo bikmi ka si a ti cu. Lamkaltu vialte lakah hin a hme bikmi ka si ee a ngaingai ti ahcun a ti. Paul nih hin cucucu minung sinak in Paul hi thangṭhat ding a tam tuk a nei nain khan Paul nih ai thim cemmi cu a niam bikmi toidornak ai thim zungzal. Cu lawng si loin Paul nih hika a nunnak chungah hin Pathian vel chungah aa hngalh zungzalmi, ai thim zungzal rihmi cu Paul nih hin a nunnak chungah ai tlaih zungzalmi cu zeidah a si ti a si a ṭuan khawhmi vialte kha keimah thawngin a si lo a ti. Bawipa thawngin a si, Bawipa vel thawngin a si, ṭhawnnak a pekmi vialte zong hi Bawipa thawngin a si dih caah hin kei ka min cu vawlei ah tuanbia ṭhaṭha ṭial lennak cha in khin cun cunak cha a sunglawi deuhmi cu vancung ah ka min ṭial a si cang caah hin zungzal Bawipa he kan um ṭi lai, zungzal Bawipa he kan hla kan sa ṭi lai ti kha Paul nih hin ai fian tuk caah hin a nunnak chungah cucu Paul nih hin a chim zungzalmi ka si. Nihin ni caan ah hin kan dihlak thazaang van la hna usulaw ti ka duhmi cu khamh kan i fian lawng hi a za lo. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu Paul bantuk hin ka pa Lili pa bantuk hin nihin ni caan ah hin Bawipa vel hi thuk chin lengmang in hngal hna usih. Bawipa vel hi thuk chin lengmang in kan nunnak ah langhter hna usih ti hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. A tak ahcun ka hin Paul nih a van timi kha ka cungah vel a ngeihmi kha a lak ka siter lai lo ee a ti. Bawipa vel a lak siter lo kha Paul zong mithiang Paul zong nih a nunnak chung vialte le zeidang vialte nak cha cun ai zuam cemmi cu a si. Kannih teh kan nunnak ah zeidah nihin ni caan ah hin kan i zuam ve mi a si? Bawipa vel, Bawipa ṭhawnnak, Bawipa dawtnak a lianngan zia kha kannih zong langhter khawh i zuam ve ko hna usih. Cucucu kan nunnak chungah Bawipa nih a kan duhpiak cemmi a si i kan nun chung zongah Bawipa nih a kan fialmi rian vialte lakah rian ngan bik, rian sunglawi bik a si ti kha tuzan ah hin kan dihlak thazaang lak dingah tuzan ah van chim ka duhmi cu a si i donghnak tiah van tlangkom ka duhmi cu ka hin ka pa Lili pa nih kaltakmi innchungkhar vialte zong nan dihlak in Bawipa tu nih nan ngaihchiatnak in hnem hna selaw hmailei zongah kan ka pa Lili pa nih a kan rohtami a nunnak bantukin khan nan dihlak zong Bawipa vel a thuk chin lengmang in a hngalmi Bawipa nih sunparnak a conak hnga ding caah hin nan nunnak ha nan thazaang dihlak in Bawipa ca a nungmi nan si khawhnak hnga ding caah hin Bawipa nih la tampi in thluachuah in pe ko hna seh ti kha a donghnak ah cuti cu van chim ka duhmi kha si. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in kan chim khawhmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cia cu kan zapi kan dir hna lai, thluachuah thangṭhatnak he hla kan sa lai i thluachuah peknak he kan caan kan donghter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian dawtnak, vailamtah cungah a nunnak pek in a kan tlenhtu Jesuh Khrih a vel le hi vawlei cungah amah sunparnak pe kho ding kan nun khawhnak hnga ding caah lam a kan hruaitu, daihnak hnangamnak a kan petu, ṭhawnnak a kan petu Thiang Thlarau lamhruai umpinak cu tuzan caan ah Pu Ṭial Hre nih a kaltakmi, tantakmi innchungkhar, fanu fapa, sawlawh rualchan vialte le BBC Khrihfabu nan dihlak cungah siseh, tuzan caan ah ngaihchiatnak hrawmpi ding le Bawipa thangṭhat ṭimi ah a rami zumtu nan dihlak cungah a thar in dong loin zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen.